Ternyata mak, kiranya tanyoe beutôi-beutôi cinta teuh keu Rasulullah. Kiranya nyang tanyoe sabe-sabe taseubut nan Nabi mak meutuwah, ternyata inilah manusia-manusia, inilah makhluk-makhluk nyang beutôi-beutôi melebihi daripada malaikat, melebihi daripada nabi, melebihi daripada sahabat. Ternyata tanyoe manusia nyang luar biasa dahsyat. Sehingga neupeugah lam saboh riwayat mak, dumna mulia umat Nabi, hareuem bagi umat nyang laén ikeuneuk tamong dalam syurga Allah meunyoe gohlom digeudham lé umat Nabi Muhammad. Ma lôn tanyong bak droeneuh uroe nyoe. Droeneuh uroe nyoe ureuëng cinta keu Nabi, peue ureuëng cacah-cacah syariat Nabi? Heh, droeneuh uroe nyoe lôn tanyong, cinta neuh keu Nabi, peue ureuëng cacah-cacah syariat Nabi? Nyang neuyue lé Rasulullah mak na neupeubuet? Heh, Nabi seunantiasa neuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, na neumeuseulaweuet? Na neumeuseulaweuet mak? Cit imoe wadrok lôn tanyong bak mak, mak droeneuh nyang inong-inong, neupeugah cinta neuh keu Nabi, neupeugah sayang neuh keu Rasulullah, na seuréng mak neuseubut-seubut nan Nabi? Ubeuet that na goh, na kayém mak neumeuseulaweuet. Nyan ka goh rayeuk na bacut. Lakée meuáh mak, tanyoe uroe nyoe tapeugah cinta teuh keu Nabi. Tapi kadang-kadang nama Nabi jarang untuk kita sebutkan. Tapeugah tanyoe tameusyariat dengan syariat Nabi, tapi kadang uroe nyoe lakée meuáh, kita berpakaian layaknya para Nasrani dan Yahudi. Tanyoe uroe nyoe tapeugah tameusyariat ngon syariat Nabi. Tapeugah tanyoe tameunabi deungon Nabi Muhammad. Tapi uroe nyoe watée takalon, umat Nabi Muhammad leubeh keujam, leubeh keuji daripada umat-umat Nabi nyang laén. Lakée meuáh. Uroe nyoe mak lakée meuáh neukalon keudroe ngon ulée mata. Tanyoe uroe nyoe mak tapeugah sagai tameunabi ngon Nabi Muhammad. Ta-eu peukateun ureuëng mak lakée meuáh, kadang-kadang ngon para Nasrani, para Yahudi, luar biasa dahsyat mak meutuwah keulakuan geutanyoe uroe nyoe watée takalon lagée-lagée sang kon ureuëng Islam, lagée-lagée sang kon umat Nabi Muhammad. Inikah yang dinamakan cinta? Taneuk peugah tanyoe cinta keu Nabi? Taneuk peugah tanyoe taingat keu Rasulullah? Sedangkan tanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tanyoe ureuëng nyang geudham-geudham syariat Nabi. Nabi uroe malam geuyue mak meuseulaweuet bak geutanyoe. Hai bubé ilée. Allah Subhanahu wa Taala geupeutreun syariat keunoe lam agama mak. Keunoe lam donya geupeutreun syariat, geupeutreun mak agama keunoe bak geutanyoe, sehingga dalam agama geutanyoe ada syariat, ada ketentuan-ketentuan. Hai, mak, lôn tanyong bak droen, Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Beurayeuk mak neuseuôt, Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Na. Pajan neueu Allah geuseumayang? Soe geuseumbah Allah geuseumayang? Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak geutanyoe, Allah na geupuasa? Hana. Allah geuyue bayeue jakeuet bak geutanyoe, Allah na geubayeue jakeuet? Hana. Allah geuyue ék waji bak geutanyoe, Allah na geuék waji? Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, Allah na geumeuseullaweuet? Dalam Al-Quran meutuléh mak, sebagaimana ayat ulôn tuan baca bunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Dayah hai, hai ureuëng gampông Pangwa hai, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Geuyue peugeutham. He, geuyue peugeutham. Geuyue mak meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Teuma lôn tanyong bak droen nyang ka trok teuka keunoe, mantong mak kayém neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Mantong mak kayém neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Ureuëng jameun di Dayah nyoe mak lakée meuáh. Ureuëng jameun nyang na di gampông Dayah Pangwa nyoe kon keu lôn tuan jak peugah. Kon lôn tuan jak pujoe-pujoe, memang luar biasa mak. Cukup teuingat lôn yoh goh na droen mantong peureuté Abu Syik, Abu Syik tanyoe awai. Abu Syik, Abu Syik tanyoe awai, mayeuek-mayeuek tanyoe awai mak nyang na di Pangwa. Upo ya Allah, luar biasa. Leuhi geulagak-lagak, akai cukup lagak-lagak. Beda ngon ureuëng uroe nyoe teuta hi sagai lagak-lagak, akai mubée barang. Ureuëng jameun kon keuliak peugah mak lakée meuáh, Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun nyang na di Pangwa, Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun nyang na di gampông Dayah, lakée meuáh, tuan dan meunasah. Hayya 'alas shalah. Geucok ija krông, geucok bajée, geucok kupiah, meunasah geujak. Ya kan? Abu Syik tanyoe jameun ka nyan mak. Tuan dan meunasah, tuan dan maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Geubeudôh mak u masjid geujak. Geubeudôh mak u meunasah geujak. Abu Syik jameun. Abu Syik uroe nyoe lakée meuáh, tuan dan maghrib, ho geutanyoe. Ho geutanyoe u? Keudè kupi. Keu nyang han kupike keudè kupi pih kadang-kadang meugreb-meugreb jipeuhah. Nyang han tapike mak uroe nyoe di Aceh, nyan ban ukoran, meugreb-meugreb mak jipeuhah. Ho meusapat ureuëng teungoh meugreb bak keudè kupi, teungoh meugreb kai gobnyan keudeh lam blang, jak eu tikoh. Sabab geupeugah tikoh meunyoe teungoh meugreb nyan teungoh le. Jadi gobnyan hana geuseumayang demi geujak jaga tikoh. Nyang tanyoe-tanyoe toe laôt, ho geumeugreb, keudeh rab binéh laôt, kadang siteungoh geutarek-tarek pukat. Tapi beda dengan mereka-mereka Abusyik-Abusyik tanyoe jameun mak luar biasa. Seperti-seperti abu geutanyoe, uroe nyoe na hai meusidroe dua teuk mantong ka na. Nyang jak-jak u meulasah uroe nyoe na, seperti ya lagèe haba nyan lah. Ukoran teugeujak lagèe laju hana saré lé ngon tanoh. Teugeujak, umu ka santeuk ngon meulasah nyang keu seperti ureuëng nyan nyang na-na. Nyang kreueh ulèe teuôt, nyang kreueh boh sapai, pat geuh, idéh budroe geuh. Ureuëng jameun mak luar biasa u meulasah geujak. Watèe ka trok u meulasah bagah-bagah mak, lheueh geuseumayang dua rakaat, lheueh geuseumayang sunat dan lheueh geuseumayang meugreb, bagah-bagah laju mak, lheueh geumeudoa geuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak geupajoh bu peurumoh tagun. Dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun mak na ureuëng jameun. Keunan ngieng, geuduek mak siat. Pat geuduek teungku pih keu TV, kon mak jameun hana TV. Geuduek Abusyik tanyoe jameun mak. Watèe ka geuduek Abusyik geutanyoe jameun geulakèe meu'ah. Abusyik-Abusyik tanyoe nyang na i Pangwa jameun. Nyan na buku sajan geusapo-sapo, buku Sirah Nabawiyah. Geucok lé Abusyik geutanyoe mak dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Geucok mak meutuwah geubaca lé Abusyik-Abusyik tanyoe awai. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Makkah. Aminah bunda 3 buleuen umu, dalam kandungan ayah meuninggai neutinggai donya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi miseukin, hareuta hana malengkan nyang na, hareuta neukeubah saboh jariyah limong boh unta. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Saidina Umar, Utsman ngon Ali di Abu Bakar, sahabat Nabi tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Ureuëng awai. Ureuëng jameun. Uroe nyoe na lom meu lagée-lagée meunan mak lakée meu'ah piôh sidroe dua meunyoe na. Uroe nyoe watée tapeuriksa rumoh ureuëng Aceh lagée-lagée sang weueh teuma. Watée tajak lagée-lagée sang kon lé rumoh ureuëng Aceh. Kadang-kadang mak meutuwah teungoh meugreb, teungoh ikeue TV. Diputa filem pipah teungoh meugreb. Filem awai keunan. Filem Ikatan Cinta Suci. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo, ka ya? Nyan hana mawa ayah hana nonton filem nyan. Lagée-lagée seolah-olah Syahra Ma nyang main filem nyan. Meusimalam han jeuet tinggai. Beuet, jeuet hana beuet, nyoe bék ambek tinggai nyan. Nyan model-model geutanyoe uroe nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Jameun rata rumoh tadeungoe mak seulaweuet. Rata rumoh tadeungoe óh lheueh meugreb geupeubeuet aneuk geuh. Uroe nyoe hana lé mak tajak rumoh blah lé tadeungoe lakée meu'ah. Weueh teuh. Tajak tadeungoe meutu kan, teungoh meugreb. तुम ही मुझको बता दी चाहूं मैं या ना, अपनी तू दिल का बता दी चाहूं मैं या ना। Tajak rumoh blah lé ka laén lom tu. तेरी मेरी ये मुश्क Tajak rumoh blah lé ka laén lom, keubeutulan blah lé rumoh janda. I janda budok nyan pih hana geupeuleueh angén teungoh meugreb, teungoh meugreb di teungoh gobnyan. Janda yang mana, janda yang mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam, yang raya panjang. Janda mana, janda mana tuan sukai? Janda yang hitam, janda yang hitam, yang raya panjang. Janda mana, janda mana tuan senangi. Janda yang idam, janda yang idam yang raya panjang. Tajak rumoh blah deh ka mawa laén lom. I mawa blah deh pih hana geuteuga rhem nyang teungoh meugreb teungoh geutakat. Meunyoe memang han tateb, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa baten, meungarab abang dampingi. Cure! Cure! Geuteu'oh lé Abu Luwa hana lôn cure. Nyoe ban-ban model mak geutanyoe uroe nyoe na lom meu seulaweuet. Hana, ureuëng jameun ipang wa lakée meu'ah, kon kuliah peugah mak lakée meu'ah. Geutanyoe jameun, ureuëng tanyoe jameun, pat mantong geuduek, kareuna neupeugah lé Rasulullah, meuseulaweuet keu Nabi mak, meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet. Oh, meuseulaweuet keu Nabi, meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet, nyang bék bak dua teumpat. Pat bék tameuseulaweuet mak, lam kama manoe ngon lam WC. Bék droeneuh teungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh meuseulaweuet. Sallallahu ala, nyan bék. Seulaén daripada teumpat nyan, silahkan meuseulaweuet. Oh, ilôn lakée meu'ah, kadang di rumoh mak, lakée meu'ah, tanyoe ureuëng inong. Tanyoe ureuëng inong di rumoh teungoh tamasak, ya kan? Teungoh gawa-gawa kuah, silahkan meuseulaweuet. Na tom neumeuseulaweuet mak. Meunyoe teungoh neugawa kuah neumeuseulaweuet mak, insya Allah kuah neumangat. Sambil neugawa kuah mak lakée meu'ah, baca seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa lé kuah. Masin, masin. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa lam kuah. Mantong masin, asal nyan meunyoe masin kuah bék that neukarat neumeuseulaweuet. Ie neutamah. Bék enteuk watée saát geuwoe lakoe neugeurasa kuah droen nyum kuah lagée ie baterai moto. Meunyoe kuah masin, ie tatamah sambil meuseula. Oi lôn teungku teungoh lam blang, teungoh ceumatok lam blang, teungoh ceumatok lam glé, silahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan meuseula. Meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet mak, meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeurunoe trok bak aneuëk teuh mak meutuwah, tapeudeungoe trok bak aneuëk teuh. Watée saát aneuëk lam ayôn, watée saát aneuëk teuh teungoh tapeuéh. Hana mak meutuwah, paleng kureueng watée saát aneuëk teuh tapeuéh. Watée saát aneuëk teuh lam ayôn, meunyoe ureuëng jameun di Pangwa, kon meugeupayôn sinyak mantong meuseulaweuet. Oh, ureuëng jameun nyang na i Pangwa mak inoe, nyang na di gampông dayah, kon watée saát aneuëk lam ayôn mantong meuseulaweuet. Trok bak tucoe geuh geupayôn ngon seulaweuet. Ureuëng jameun trok bak lakoe geuh geupayôn ngon seulaweuet. Ureuëng jameun, uroe nyoe tanyoe paleng kan watée saát tucoe lam ayôn, watée saát aneuëk lam ayôn, kan nyoe? Nyan watée tiek aneuëk lam ayôn nyan kan, meunan tatiek aneuëk lam ayôn, tabli watée. Eh, laju deh. Iturot ka rakayah keuh. Peh laju. Nyang model geutanyoe barô tameulai kan? La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté. Tahudeb neuk ngon cahya Nabi. Tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Kalimah thaibah ingat beusabe. Ureuëng jameun. Ureuëng jameun mak nyang trok bak tingkat ayôn aneuëk ayôn tucoe. Trok kot ingat lé ureuëng gampông Pangwa mak trok bak tingkat geupeulalô lakoe geuh ngon seulaweuet. Ureuëng jameun, meunyoe lakoe geuh mak lakée meu'ah poh 12 uroe meusti geuwoe contoh. Kadang lakoe neuh geujak u keudè, geuwoe keudè, geuwoe hék, geuwoe glé, geuwoe hék, geuwoe blang, geuwoe hék. U rumoh biasa geuwoe poh 12 ka geuwoe ka nyoe. Lakoe droeneuh na geuwoe mak poh 12 uroe. Lakoe droeneuh na geuwoe cok uroe rumoh. Jareueng ka nyoe. Jareueng, jareueng, jareueng teungku hai lakoe lôn han ék lé geuwoe jinoe. Nyan meunyoe cok uroe gobnyan leubeh mangat geupajoh bui keudè ju. Boh pané ék geuwoe teuma u rumoh, kadang adom lakée meu'ah watée geuwoe u rumoh yo geutakot meurumpok ngon malaikat mawöt. Ukoran ladôm lakée meu'ah, na model-model lakoe mak lakée meu'ah, sigohlom geumeukawen ngon geutanyoe raya panyang. Sigohlom geumeukawen geutanyoe, gobnyan raya panyang ureuëng, raya panyang, 2 meter panyang. Meunan lheueh geumeukawen geutanyoe siuroe demi siuroe, simalam demi simalam. Watée geuwoe lé u rumoh, sigoe geuwoe, sigoe ilop. Sigoe geuwoe, sigoe ilop, lé lom. Treb bak treb teuta-eu gobnyan ka jeuet keu siat teng. Karena pakon teuh rumoh lé, lakée meu'ah ma. Ngon peurontok, neugara aju ngon meusén peurontok, raya su ureuëng inong teuh. Teuma nyang muda-muda ureuëng inong, ék geuwoe u rumoh. Ha, mangat geuduek i keudè keudroe geuh. Mangat geuduek bak kafe-kafe keudroe geuh ideh. Geujeuet tapeugah teuh bak ureuëng agam na busa bak aki geuh, bak kiban hana busa bak aki geuh. Sabab watée saát geuduek i rumoh, ureuëng inong i rumoh leubeh kureueng lagée malaikat mawöt. Ladôm na ureuëng inong lakée meu'ah, mak lakée meu'ah. Nyoe daerah gob, inoe insya Allah hana. Hana meunan, leubeh banyak ulak barang. Lakoe barô geudong bak babah pintoe, barô geudong tumpang honda, ya kan? Peue kheun inoe, tumpang honda kan? Cagak. Watée geupeudong honda bak pageue, barô geutumpang honda, ka geubeudôh lé ureuëng inong geuda bak pintoe geutumpang keu ié. Enoh hai barô woe? Bak honda sapeue tan, sapeue tampue. Nyan alasan hana raseuki, hana raseuki. Teuôt lé ureuëng agam, "Hai memang beutôi hai adik meutuwah, ka lheueh lôn tuwah jak mita raseuki, tapi hana raseuki. Hana raseuki uroe nyoe hai adik. Sabé sita raseuki sagoe nyan, nyang na risiko saja-saja." Hai kiban tapeugah teuma hana raseuki. Uroe nyoe beutôi deh memang hana raseuki lôn. Na tatagun bu. Keudeh ju neujak bak dapu neukalon ju keudroe ideh likot. Ideh neu-eu ju yub sangé. Meunyoe na, pajoh ju khop-khop ideh. Meunyoe na, nyan keubah ju inan neu-eu neukalon ju. Meunyoe na eungkot dua krek, ben takak keudroe dua krek, keubah keutigam sikrek. Nyang ban-ban model peurumoh mak. Ya kan? Tapi ureuëng jameun hana lagée meunan, meunan lakoe geuwoe mak lakée mak, ureuëng jameun. Nyang na di Pangwa, ureuëng jameun nyang na i dayah mak nyan watée saát lakoe geuwoe poh 12, ka geupeusiab. Peue teuma geupeusiab teungku, droe geuh ka siab. Aneuëk geuh ka béreh. Meunyoe aneuëk geuh keuneuk jak beuet ka lheueh geuteumanoe-manoe. Meunyoe makanan sikaleu teuhidang di ateueh meja, droe geuh mak pih ka siab, ka geusôk bajée deungon lagak, ya kan? Ureuëng jameun mak, geupeutari droe geuh keu lakoe. Ureuëng jameun. Lheueh geupakée bajée lagak-lagak mak, geuboh beudak, geuboh cilak. Geucok minyeuk prét mak geuprét di tuboh geuh. Hai keu lakoe droe teuh, dalam punggong prét laju hana masalah. Dang-dang geupreh woe lakoe mak, gobnyan ka siab. Watée ka siab geuwoe lakoe mak, tiba-tiba ka trok lakoe geutok-tok pintoe lé lakoe. "Assalamualaikum, Cuk Adek." Cuk Adek mak i dalam bunoe ka siab, bajée ka lagak, bée ka wangi, geubuka pintoe. Sambil geubuka pintoe, geubuka sayeuep. "Waalaikumsalam, Cuk Abang." Ureuëng agam mak lakée meu'ah, geuwoe i blang, geuwoe hék. Geuwoe i glé, geuwoe hék. Trok u rumoh, geukalon tanyoe model lagée meunan, sang lagée puléh hék geuh. Meunyoe model-model ureuëng inong. Meunyoe model ureuëng inong watée geuwoe lakoe bée ka mangat, ya kan? Bée ka mangat, bajée ka lagak. Nyoe kadang lakée meu'ah watée tawoe u rumoh, po ya Allah. Ta-eu peurumoh meumadang ngon bajée daster beukah keutik sabé-sabé. I bajée daster nyan pih hana tuha-tuha, insya Allah. Teuh sigoe-goe geutayue meunoe mak geubuka geutik, teu-eu larueng geutik, di bulée geutik ka lagée eumpang lipho brok. Di ôk lagée ôk nini pelet. Di bée lagée bée ceurapée maté, upo ya Allah. Tapeugah di ureuëng agam han ék geuduek i rumoh, boh pané ék geuduek teuma meunyoe hi lagée hi burô. Aci keu meunyoe lagak hi mak meutuwah. Nyoe tanyoe pajan barô lagak nan tujan. Ureuëng inong nyang na i dayah, nan tujan pajan barô lagak. Nyang keutiga-ga watée geuteubiet keudeh u keudè meurdu. Nyang keutiga-ga watée geujak bak pesta. Upo ya Allah, meunyoe jak bak pesta, lakée meu'ah, ladôm na umu 60 thon sapo ka, tapi meunyoe takalon geuteubiet geujak intat linto, han tapatéh nyan ureuëng gampông dayah Pangwa. Teuh ta-eu meulikot lagée hi Syahrini sa, meulikot. Watée meukeue ka hi jak kuprak. Lakée meu'ah. Meunyoe jak bak pesta, upo ya Allah, sabe-sabe inong kan. Sabe-sabe inong meuteuntoe jak lakée meuteue, jak intat linto keudeh u Bireuen meuteue. Atawa jak intat linto keudeh u Banda Aceh. Sigoe-goe jak u Banda Aceh kan. Mangat bék hi that tanyoe ureuëng gampông, nyan geupeufashion droe geuh lagée ureuëng Banda Aceh. Keunong bajée slayer. Slayer. Umu 60 thon alah hai mawa paléh geuh. Ai bajée slayer keunan bajée dari inoe meucukak bak daku sampoe trok keunoe bak bulée beutéh, eh. Bak boh beutéh nyoe mak meukuak sangen, meukuprak sangen keunan. Heeh, lagée putri, lagée iku putri duyung. Bajée meutuwah nyan jih, watée ka keunong bajée nyan, teutap jilbab jih mak jilbab panyang keunong. Jilbab panyang nyan model meunoe jih cara pakai keunoe ni. Nyan pakai jilbab nyan. Puta lam teku keunoe. Ya kan? Pasoe lam teku, ya kan? Ukuran watée ihôi lé ngon, jangan kau likot mu sampéng hanjeuet ngieng, nyang ban payah ngieng. Ka tiek, peuna. Itanyong lé ureuëng hai peue model lé jilbab droe nyan payah seuôt, jilbab lôn nyoe model sakratul maut. Bak pesta, bak jak bak pesta, upo ya Allah, kon éh nan meumantong. Na ladôm lakée meu'ah nyan watée geudong ikeue kamera, watée geudong ikeue kaca, rab lheueh ngah lheueh. Keunong beudak, mirah, kuneng, ijo, itam, hana peue-peue warna. Teuh ta-eu jiôh lagée lampu lalu lintas. Na nyang ladôm, po ya Allah, keunong alis, alis nyang kana geupeuteubai lom, geucok genté geucue, teupat peureuseh lagée jalan aspal. Nyan meunyoe ka neupeugét alis mak teupat peureuseh lagée jalan aspal, neubloe sikrek genté warna putéh, neucue bak teungoh-teungoh meudeuh na rambu-rambu lalu lintas. Han meumada éh nan mantong, oh, hana meumada éh nan mantong. Nyang hai ke-ke nan teupeu, bak na keunong shadow lom. Alah, hai mak bapak lé. Shadow, shadow. Sampai trok na neukiraju tingkat uroe nyoe ureueng inong, na nyang keunong bulu mata, bulu mata anti petir. Bulu mata anti badai. Han meumada éh nan. Hai bak na jih lam peuranan nyang atra lam mata nyan keunan. Na geuboh atra lam mata nyang peuranan ni. Softtek, Softtek. Alah, Softland, Softland. Alah bacut hanjeuet tuwoe teuh. Softland, keunong Softland lam beudoh dari Pangwa jak keudeh u Meureudu. Ya kan? Ladôm lakée meu'ah, warna mawa kulét, warna kulét tu lagée warna along bacut kureueng, warna itam. Keunong Softland warna mirah, watée ta-eu jiôh lagée jeureubok keunong sambai. Opo ya Allah, watée keunong jak pesta nyan bak na keunong tah cét lam opo, ya Allah. Keunong tah cét. Tantang gam peurumoh camat. Tantang watée ta-eu keu bak kanto camat na keureuja. Na keunong tah cét, bak keunong ipeutu ahak lom. Opo ya Allah, mawa, mawa, mawa. Mawa bak u teupot. Keunong ipeutu ahak nyang bak jak, keunong ngieng nyang meunoe bak jak. Thik, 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 thik. Nyan nyang paih mawa lagée-lagée meunan, beuteubot-bot ngon bak reudeup taseupot lagée laju. Ladôm hai tapike umu na 60 thon teupô kah. Ilong nyang beungéh lôn kon nyan ma. Nyang beungéh lôn kon nyan. Beungéh lôn peudra. Uroe nyoe ureueng inong geupeuturi droe geuh, geupeulagak droe geuh, geupeutari droe geuh, geupeucantik droe geuh, kon keu lakoe, tapi keu agam laén. Artinya, secara tidak langsung, droeneuh uroe nyoe ka neupeulonte droeneuh. Oh, lonte. Nyoe peukon kira-kira? Nyoe peukon kira-kira? Tapeutari droe teuh tajak bak pesta. Tapeutari droe teuh tajak u keudè. Kon ngon lakoe teuh, tapi sabe inong tajak. Kon masalah hanjeuet jak nyoe, kon ceurita jak ilèe. Ceurita jih droeneuh neupeutari droeneuh. Watèe neujak sabe-sabe inong, ninta Dinto, ninta Dara Barô, neujak u Meureudu, neujak u Banda atau lain sebagainya. Neupeutari droeneuh mak meutuwah. Nyoe neujak peutari droeneuh keu lakoe neuh. Heh, nyoe neujak peutari droe keu lakoe neuh. TikTok cari perhatian kepada agam-agam lain. Lakèe meu'ah. Nyoe keujadian mak ulôn tuan peugah. Watèe rumoh ka mada meunan-meunan mantong. Kadang-kadang ladôm lakèe meu'ah watèe taéh malam tapike lampéng teupeue tikoh maté. Maka mak oleh sebab karena demikian, kita bak nyang lôn keuneuk peugah putra, cukup beda ngon ureueng jameun mak. Ureueng jameun nyang na i Pangwa sinoe, nyan watèe geuwoe lakoe geuh, neueu mak geusambot lakoe geuh, "Bang, ka neuwoe bang?" Geumat mak bak jaroe lakoe geuh, geupeutamong mak u dalam, neueu ureueng jameun. Watèe ka geupeutamong mak lakoe geuh u dalam, geupeuduek mak lakoe geuh. Watèe ka geupeuduek lakoe geuh, geuduek i sampéng lakoe geuh. Watèe ka geuduek i sampéng lakoe geuh, nan teupeu mak geutanyong. Ureueng jameun. Geutanyong bak lakoe geuh, "Bang, na deuk neuh? Na grah neuh?" Ureueng jameun. Idong mak watèe geuwoe lakoe, na meu tanyong-tanyong na deuk meunan jinoe. Pat takue. Ureueng inong awai mak geutanyong bak lakoe, "Bang." Nyang panggilan bang geuhôi bang, nyang panggilan sayang geuhôi sayang. Nyang panggilan papi geuhôi papi, nyang panggilan abi geuhôi abi. Ya kan? Ladôm na panggilan terkhusus tanyoe ngon peurumoh. Kadang panggilan tanyoe peurumoh ngon lakoe, kadang-kadang ladôm ceurapée ngon musang. Hai panggilan khusus tanyoe ka hana masalah. Watèe geuwoe lakoe geuduek mak sampéng lakoe, watèe saat nyan geutanyong bak lakoe, "Bang, na deuk neuh?" "Hana dek." Bunoe kon watèe i keudè deuk lôn. Bunoe kon watèe i blang deuk lôn. Tapi watèe lôn woe u rumoh lôn kalon peurangui gata, lôn kalon keucantikan gata, lôn kalon keuwangian nyang na bak gata, gadôh deuk lôn dek. Teuma meunyoe na meudua neuk i dek jeuet. Beudôh lé ureueng inong geujak cok lé i keudè u likot bagah-bagah, geuplueng lam kulkas, geubuka kulkas geukalon. I aqua na lam kulkas, i u na. I u pih hana ka lheueh mupok baroe, walaupun lheueh maulid baroe. Geucok mak geujak i u, i u pih hana rayeuk, ha, ubé noe lah kira-kira. Geubeuet dikeue lakoe mak, geukheun bak lakoe, "Bang, sebelum abang minum ini air kelapa, ayo bang kita ingat dulu, kita kenang masa-masa kita berdua. Ingat nggak bang waktu kita masa-masa itu, 20 tahun yang lalu, sebelum ada Manohara gitu loh. Waktu itu kita pigi ke Batée Ilik, ingat nggak abang? Watée tanyoe bang tajak u Batée Ilik, watée nyan droeneuh teungoh meu-ie dum keunan. Watée nyan droeneuh teungoh sakét ulée neuh keunan. Hai neujieb ie, watée nyan tapeusan tanyoe bang saboh u sagai dua teuh. Watée tapeusan saboh u bang tapeuduek ikeue geutanyoe bang dua teuh. Watée nyan lôn peujieb keu droeneuh bang, sambil meucroh-croh ie dum droeneuh bang, satu pipet kita minum berdua. Aduh romantisnya, trrrr, tarék di ureueng agam. Watée saát nyan geupraktek lé ureueng inong, "Duh, duh, duh, bang, kita kenang percintaan kita dulu, bang, selama 20 tahun yang lalu. Abang minum, bang." Oh, po ya Allah, kok seunang kamoe agam watée saát ipersilahkan lé ureueng inong lé meunan. Meujieb, mak. Meujieb. Watée ipeujieb lé ureueng inong, neumeujieb kamoe lé agam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Idong mak na meuri grah nyoe. Nah, keu nyoe meunyoe grah nyoe mak hana lôn tu'oh peugét, kareuna ie nyang na bak lôn nyoe pat dua boh sagai. Ie aqua ngon ie u lôn jok keu droeneuh hana ukur laén. Meunyoe memang grah nyoe, dekatilah ke sumur-sumur yang terdekat dari anda. Keudeh bak kulah ju lé siat. Boka keupur ka keunan. Watée ka geuduek mak ka lheueh geupeujieb ie lakoe, peue geukheun bak lakoe, "Bang, neuduek bang siat sampéng lôn, lôn keuneuk urot, lôn keuneuk ceupet bak bahô neuh." Sambil geuceupet bak bahô lakoe geukheun. Teuma geukheun lé ureueng inong, "Hai teungku, kamoe teungku han mungken hai meupeugét lagée meunan ngon lakoe meu. Tucoe lapan-lapan boh ka i rumoh, takot ikheun lé tucoe yeh nèk ka geumeucewek lom mantong." Nyan cara bak droeneuh ma. Kon jeuet neubèk ikeue lakoe. Kon jeuet neubèk ikeue tucoe, kon jeuet neuh. Cara neumita droeneuh jameun tu'oh goe sampoe pageue-pageue meunasah na ék. Nyan cara bak droeneuh peutamong lakoe lam kama, duek ngon lakoe, kheun bak lakoe sambil geuceupet lakoe. Dan teupeue peue geukheun. Ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Habibi, ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Habibi. Barô tiga mak geutarek lé ureueng inong, ka geutarek lé ureueng agam. Rupa jih itanyoe tatarek seulaweuet, igobnyan geutarek, geutarek groe. Dua boh mak fadilah, dua boh faedah. Nyang peurtama tanyoe ka takhadam lakoe, nyang keudua ka tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka cok keusimpulan nyang bahwa meuseulaweuet keu Nabi Muhammad meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet ateueh nama baik droeneuh neumeuudeb i donya nyoe, baik droeneuh lam keuadaan neudong, lam keuadaan neuduek, lam keuadaan neuéh, silahkan perbanyak olehmu berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Bih. Kai teungoh 12 kureueng 15 minét. Pakri nyoe? Berarti kureueng leubeh si 2 jeuem kureueng 15 minét. 2 jeuem kureueng 15 minét ka nyoe. Mantong ék mak? Mantong ék? Tatamah? Tatamah mak? Ah, meunyoe tamah panitia beumuphom ureueng nyoe geulakée tamah. Ho teuingat nyoe droeneuh ilée. Kok brok pikeran neuh, sai keu teungku langsong jeuet keu ho laén teuingat. Ilong mak malam nyoe lôn jak kareuna Allah lôn peugah. Ilong mak meubacut hana lôn harab amplop malam nyoe hana mak. Amplop neucok keudroe neuh keudeh, keu asoe mantong. Hana mak, nyan lumayan. Oh, nyan na geujok, lôn cok. Hana geujok, lôn preh. Hana, hana, nyan mayang kamoe ngabi ka biasa mak. Ya kan? Buka, hai ho neuh, ék mantong mak. Nyoe seubeuna jih panyang mantong nyoe. Kiban cara? Ék mantong. Mantong bit ék mak meutuah. Idon ék tara neuduek inan, meudeh kon teupeutanyong sigoe teuma teungku idon ék. Itanyoe inoe mak ka meukeubah-keubah babah, dong ukuran babah ka lagée ureueng tran ék kreueh ka nyoe. Malam singoh ulôn tuan dakwah di Seulimum. Malam lusa raya di Bernur, lusa raya lom keudeh u Bireuen. Teuma hana peue mak, kareuna doa ureueng droeneuh insya Allah, neumeudoa lôn beuseuhat. Amin. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, gita bak that, lôn peugah saboh seujarah, én deungoe. Jameun mak neuk yoh masa Nabi. Masa sahabat, ureueng awai, na sidroe aneuk muda mak bak babah sabe-sabe meuseulaweuet. Nyoe lôn keuneuk peugah dumna syufaat geubri Nabi. Dumna tingkat mak geutanyoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Keutika tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi, apa balasan Rasulullah? Keunoe deungoe. Jameun na sidroe sahabat, na sidroe aneuk muda. Na sidroe aneuk muda jameun mak meutuwah. Masa-masa awai teuleubeh dilée, aneuk muda nyoe sabe-sabe lam keuadaan dimeuseulaweuet mak keu Nabi. Saboh siuroe aneuk muda nyoe mak meuhajat lam até keuneuk jak bak kubu Nabi. Aneuk muda nyoe mak tiba-tiba saboh siuroe meuhajat jih ineuk jak bak makbarah Rasulullah. Watée saát nyan mak aneuk muda nyoe hawa that jih beurumpok jak bak kubu Nabi, ikeuneuk meuseulaweuet bak kubu Nabi. Tiba-tiba mak aneuk muda nyoe watée saát nyan kudrah iradah Allah, geubri keuseumpatan lé Allah untuk meulangkah meunuju keu makbarah Rasulullah. Ijak mak ziarah, jak ziarah kubu Nabi. Watée ka trok bak kubu Rasulullah mak, lakée meu'ah watée nyan mak aneuk muda nyoe mak jiduek dikeue kubu Rasulullah. Watée ka iduek dikeue kubu Nabi mak, aneuk muda nyoe lam keuadaan mulutnya basah berselawat kepada Nabi. Lam seukutika watée saát nyan aneuk muda nyoe sabe-sabe mak meutuwah bak babah jih meuseulaweuet, meuseulaweuet, meuseulaweuet sabe-sabe. Teungoh-teungoh dimeuseulaweuet mak, tiba-tiba trok sidroe ureuëng tuha, ureuëng agam. Meunan trok sidroe ureuëng tuha geutanyong lé ureuëng tuha nyoe bak aneuk muda nyang meuseulaweuet nyoe, "Hai, ka meulai bunoe lôn peuratikan gata tameuseulaweuet. Lôn keuneuk tanyong bak gata keu tho tameuseulaweuet." Jiseuôt mak lé aneuk muda nyoe, "Duhai ureuëng tuha hai, lôn tuan meuseulaweuet keu pang ulée lôn Nabi Muhammad." Geutanyong lé ureuëng tuha nyan, "Hai, i gata tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak gata, Nabi Muhammad jinoe pat?" "Nabi Muhammad sekarang sudah berada di alam barzah. Uroe nyoe Nabi kamoe ka neuwoe bak Allah, wafeuet beliau ka na lam kubu." Teuma geutanyong lé ureuëng tuha nyan, "Keupeue tameuseulaweuet teuma seudangkan Nabi ka hana lé? Peue nyang akan tarumpok lé gata keutika gata tameuseulaweuet keu Nabi?" Jiseuôt lé aneuk muda nyoe, "Meunyoe hana lôn rumpok sinoe i donya syafaat daripada Nabi, wajéb singoh Rasulullah geubri syafaat singoh di yaumil qiyamah." Jiseuôt lé ureuëng tuha nyoe mak, "Hai, ka piôh keudeh. Meupeue tan peue meuseulaweuet ureuëng ka hana lé. Meunyoe taneuk seubut-seubut nan ureuëng kan watée saát na geuh. Takeuneuk-keuneuk hôi ureuëng kan watée mantong udeb geuh. Nyoe gobnyan ka hana lé, keupeue meuseulaweuet?" Rupa jih mak nyang tuha nyan ureuëng benci keupada bacaan. Tiba-tiba hai lé geuteumiké aneuk muda nyoe pih hai peureumeun. Iji lam keuadaan imeuseulaweuet, imeuseulaweuet, imeuseulaweuet. Teungoh-teungoh lom imeuseulaweuet mak geugisa lom geujak. "Hai, ka meulai bunoe ka lôn peurati gata tameuseulaweuet. Peue hana meuri deuk, hana meuri grah teuh?" "Hai, meunyoe keu deuk ngon grah si ka trok teuka, nyoe si ka trok watée pajoh. Teuma lôn kareuna jiôh peurjalanan dari gampông, maka lôn lupa abéh watée lôn meuseulaweuet ju inoe bak kubu Nabi. Meunyoe meunan meunoe," kheun ureuëng tuha nyan. Nyan hakai kuéh geuh nyan. "Meunyoe meunan meunoe," kheun ureuëng tuha nyan. "Jinoe tabeudôh tajak u rumoh lôn jeuet, tajak pajoh khanduri rumoh lôn jeuet." Dan tiba-tiba aneuk muda nyoe teuingat ih, hana ipike nyang kon-kon, husnuzon, teutap ijih pike nyang jroh-jroh mantong, hana pikeran nyang kon-kon. Oh göt meunyoe meunan, teuingat ih, kareuna geuneuk pakat jak pajoh khanduri. Beudôh lé aneuk muda nyoe mak ijak. Leubeh kureueng watée saát nyan, bak rumoh ureuëng tuha nyan leubeh kureueng mak dari teumpat kubu Nabi nyan, leubeh kureueng 2 kilo mak. Bahasa tanyoe peugah. Leubeh kureueng ibeudôh dari teumpat nyan mak 2 kilo rumoh ureuëng tuha nyan. Masa nyan jak mantong jak ngon tapak. Teuma 2 kilo tajak ngon tapak, ngon teuoh keuron pajan trok. Beudôh that aneuk muda nyoe mak ijak. Ijak laju-laju mak ijak. Aneuk muda nyoe ilikot, ureuëng tuha nyoe ikeue. Sambil dijak mak ditamong dari saboh lorong keu saboh lorong. Saboh simpang keu saboh simpang. Ijak laju-laju ijak mak meutuwah. Watée saát ijak ikalon lé u likot. Di ureuëng tuha nyoe pih geukalon lé u likot. Ijak laju-laju mak ijak, ijak. Nyoe paleng meunyoe na trok barô 200 meter mak. Hai ngon tapak tajak 2 kilo paleng dah bagah-bagah that trok. Pokok jih ijak laju-laju, ijak laju-laju mak. Idon meunyoe éh neupreh, meunyoe han éh neuwoe ju lé keudeh. Pokok jih meunyoe ka trok lôn peugah. Ijak laju-laju mak ijak, ijak. Dari saboh simpang itamong keu saboh simpang. Dari saboh lorong itamong keu saboh lorong mak ijak laju-laju, ijak, ijak. Treb hai 2 kilo. Pane roh bagah-bagah that trok 2 kilo ngon tapak tajak, iron pike peue lé. Ijak laju-laju ijak, ijak. Dari saboh lorong itamong keu saboh lorong. Dari saboh simpang itamong keu saboh simpang, ijak laju-laju ijak, ijak. Buka abéh treb tabak ijak-ijak, takot abéh dakwah malam nyoe abéh bak ijak-ijak teuk. Ka keu ka trok mak meutuwah watée ikalon lé aneuk muda nyoe saboh rumoh cukôp raya. Ubé raya rumoh. Tiba-tiba geupeutamong aneuk muda nyoe lam rumoh nyoe. Watée geupeutamong lam rumoh ureuëng tuha nyan, itamong aneuk muda nyan lam rumoh. Watée ikalon lam rumoh ureuëng tuha nyan hana sapeue na. Cukôp beda deungon rumoh nyang lôn jak saat nyoe. Rumoh nyang saat lôn jak, rumoh ubé raya. Watée lôn tamong, ka teuhidang ju makanan. Cukôp mangat-mangat teuhidang makanan. Dumpeue na. Ié aneuk muda nyoe watée itamong bak rumoh ureuëng tuha nyan, hana hidangan sapeue. Hana iteumiké nyang kon-kon pih jih. Iduek ju deungon muslihat. Dudoe tiba-tiba geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Hai aneuk muda hai, taduek siat disinoe, lôn tuan lôn teubiet jak u likot siat." Göt, iduek aneuk muda nyan bak ruang tamu meunyoe bahasa tanyoe. Ureuëng tuha nyoe mak geuteubiet keudeh u likot geujak. Watée ka geujak keudeh u likot, tiba-tiba geutamong lom keunoe bak kama keuh. Geutamong lom keudeh bak ruang tamu. Watée geutamong lom bak ruang tamu, teunyata lé ureuëng tuha nyoe kon geupeuteubiet makanan. Ipike lé aneuk muda nyoe geujak cok makanan. Rupa jih kon. Peue cit mak geupeuteubiet, nyang na geupeuteubiet sikrek taloe ngon sikrek peudeueng geumat bak jaroe. Watée ka trok ngon aneuk muda nyan mak meutuwah, dalam seukutika geurungkhom jaroe aneuk muda, geuikat dua jaroe dua gaki. Watée ka geuikat dua jaroe dua gaki, tiba-tiba mak meutuwah, nyan peudeueng nyang ka na bak jaroe, geuthot lidah nyang na bak aneuk muda tersebut, geukoh mak dalam seukutika. Lôn keuneuk peugah peue teuma, saking benci geuh keupada ureuëng meuseulaweuet, geucok mak lidah ureuëng meuseulaweuet, geukoh lé ureuëng tuha nyan. Tiba-tiba mak aneuk muda nyoe, lidah jih ka putôh, lidah jih hana lé, icok nyan lidah mak meutuwah, darah meubok-bok ro watée saát nyan. Bagah-bagah aneuk muda nyoe mak diplueng diwoe, ijak duek lom keudeh bak kubu Rasulullah. Watée saát nyan mak meutuwah, ka la trok lom bak aneuk muda nyoe bak kubu Rasulullah. Dirôk ie mata, diklik di muba-e, diklik kon kareuna sakét, diklik kon kareuna lidah hana lé, tapi aneuk muda nyoe diklik disebabkan kareuna hana lé lidah untuk dimeuseulaweuet keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam seukutika watée saát nyan, aneuk muda nyoe mak dikheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hana lé lidah, ya Allah, untuk lôn meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Allah, uroe nyoe hana pat lé lôn seubut-seubut nama Nabi Muhammad. Tapi yakinkanlah, ya Allah, dalam baten lôn, dalam jiwa lôn, dalam hati lôn, sabe-sabe ada nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tiba-tiba mak meutuwah, teungoh dipeuteun-peuteun sakét mak meutuwah, teungoh dipeuteun-peuteun darah teubiet mak meutuwah. Aneuk meutuwah nyoe, aneuk muda nyoe, lam seukutika watée saát nyan mak pingsan. Watée pingsan aneuk muda nyoe, kudrah iradah Allah mak meutuwah, arwah daripada Baginda Rasulullah, watée saát nyan mak meutuwah, Nabi Muhammad neubeudôh mak meunyoe bahasa geutanyoe, neuteuka mak dalam pingsan aneuk muda nyan. Arwah daripada Baginda Rasulullah neuhadir mak dalam pingsan aneuk muda nyan. Watée ka teuka Nabi dalam pingsan aneuk muda nyan, peue neukheun mak lé Rasulullah, "Duhai aneuk muda hai, gata sabe-sabe taseubut-seubut nan lôn, gata sabe-sabe taucapkan nama lôn, gata sabe-sabe tameuseulaweuet keu lôn. Uroe nyoe lôn keuneuk bri syufaat keupada gata, lôn keuneuk buktikan bahwa lôn mampu lôn bri syufaat keupada umat." Kala watée saát nyan mak meutuwah, isyarah Baginda Rasulullah neucok nyan lidah, neupasoe lom lam babah, tiba-tiba aneuk muda nyoe, lidahnya yang sudah terputus tersambung kembali sebagaimana kalanya. Meunan aneuk muda nyoe ka meusambong lom lidah, tiba-tiba aneuk muda nyoe mak terbangkit daripada pingsannya. Watée ka jaga daripada pingsan, dikala lidah mak ka meusambong lagée seumula kala. Ibeudôh aneuk muda nyoe, imeuseulaweuet lom, syukur, ucapkan syukur kepada Allah. Alhamdulillah, sehingga watée saát nyan imeuseulaweuet demi imeuseulaweuet. Tiba-tiba mak le dimeuseulaweuet. Karena keadaan ka deuk ka grah. Ipike bunoe meurumpok khanuri peukok makanan, tapi hana. Meunan lheueh meuseulaweuet lom mak meutuwah ibeudôh ibeurangkat jak woe mak. Seulih hari berganti hari, seulih minggu berganti minggu, seulih bulan berganti bulan, sehingga thon ka meugantoe keu thon mak meutuwah, sehingga meuhajat lom aneuk muda nyoe. Peue dimeuhajat? Ya Allah, hawa lôn, rindu lôn ya Allah, untuk lôn jak ziarah kubu Nabi, untuk lôn jak lom bak kubu Rasulullah, hawa lôn keuneuk meuseulaweuet lom bak kubu Rasulullah. Aneuk muda nyoe mak beurangkat jak lom bak kubu Nabi. Tiba-tiba watée ka trok bak kubu Rasulullah, taroklah lagée seumula kala, sithon nyang ka u likot, ijak aneuk muda nyoe mak iduek bak kubu Rasulullah, imeuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teungoh-teungoh dimeuseulaweuet, na ka imeuseulaweuet mak meupadub boh pucôk, tiba-tiba trok sidroe aneuk muda. Sithon nyang ka u likot, trok sidroe ureuëng tuha, bak watée saát nyan trok sidroe aneuk muda. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Lôn kalon gata ka mulai bunoe ka taduek tameuseulaweuet, peue hana meuri deuk, hana meuri grah?" Iteuôt lé aneuk muda meuseulaweuet nyoe, "Meunyoe keu deuk ngon keu grah, cit ka bunoe ka deuk ka grah lôn." Teuma ikheun lé aneuk muda nyang trok teuka keunan, "Meunyoe memang deuk, teuma meunyoe memang grah, tajak u rumoh lôn jak." Ya aneuk muda nyoe tanpa pikeran nyang kon-kon, hana iseumiké nyang kon-kon, ibeudôh ijak. Ukuran ijak mak watée saát nyan leubeh kureueng 2 kilo mak. Ijak lom mak aneuk muda nyoe diikot aneuk muda nyang pakat jak untuk jak pajoh khauri, 2 kilo, ijak ngon tapak. Ijak laju-laju ijak. Nyoe ka mulai ijak lom mak, 2 kilo teuk lah. Nyoe tajam bacut ijak. Karena bai eu hi aneuk muda nyoe hi serius. Ikalon aneuk muda nyoe meuri beutôi-beutôi keuneuk bri khauri, nyoe meuri meugrit bacut bai ijak. Ijak laju-laju mak ijak. Itamong saboh lorong keu saboh lorong, itamong saboh simpang keu saboh simpang. Ijak laju-laju ijak, ijak mak meutuwah. Watée itamong saboh lorong keu saboh lorong, teuingat aneuk muda nyoe. Lagée-lagée sang pernah lôn tamong lam lorong nyan. Lagée-lagée sang pernah lôn jak bak jalan nyan. Dudoe ijak laju-laju mak, ijak laju-laju, seumaken treb seumaken toe laju-laju. Watée ka toe mak meutuwah teuingat aneuk muda nyan. Lagée-lagée sang lôn bak rumoh nyan pernah lôn tamong. Lagée-lagée sang lôn bak rumoh nyan pernah lôn jak. Teuingat aneuk muda nyan lam até jih, teuingat jih, "Lôn peureunah gadôh lidah lôn lam rumoh nyan." Tiba-tiba aneuk muda nyoe tanpa seumiké nyang kon-kon, itamong mak u rumoh. Watée itamong, watée ipeusilahkan lé aneuk muda bak rumoh nyang sama seulama sithon nyang ka u likot. Keutika watée itamong aneuk muda nyoe mak, watée ikalon dalam ruang tamu, makanan nyang luar biasa. Dumpeue trok na, dumpeue mak meutuwah. Trok bak boh iték masén na. Boh iték masén na mak meutuwah, dumpeue na. Lagée ulôn tuan pajoh khauri tak nyoe inan boh iték masén na, ya kan? Trok bak eungkôt geumulôh teupanggang na, udeueng na, iké keuraju lagée haba nyan, walaupun keulepot ubeut kan. Walaupun tangki ubeut takat nyang na aju kan. Hai meunoe mangat seunang po rumoh, kan seunang keu po rumoh maken le tapajoh kayôh. Man meunyoe taduek di sampéng ureuëng jahé kok hék tabacut. Jih meunyoe taduek di sampéng ureuëng malém, kok mangat tapajoh khauri. Meunyoe tajak bak rumoh ureuëng malém, taduek di sampéng ureuëng malém, tapajoh khauri di sampéng ureuëng muphom, cukôp mangat. Watée tatamah, peue geukheun, "Alhamdulillah." Seunang até geukalon, geukheun, "Alhamdulillah," geutem tamah, artinya mangat tanyoe magun. Meunyoe tajak di sampéng ureuëng jahé, sikai tunyok aja di mata teuh. Deuk. Tang ka meulayeue baroesa hana pajoh bu. Bagian jak peusigoe leuhô nginca inoe. Ya kan? Meunyoe taduek di sampéng ureuëng hana muphom. Tapi meunyoe taduek di sampéng ureuëng muphom, ya kan, geukheun tamah lom teungku, tamah. Irok bunoe geuyue karat, geuyue tamah, tamah, tamah. Geuteupeue sit tangki ubé ôk, adak meudeh kan bék geuyue karat, geuyue tamah. Meunyoe imang geuneuk bi ikhlas kan geuyue cok, geuyue bungkôh paléng-paléng. Boh ka singkat cerita mak aneuk muda nyoe watée teungoh italon ka na makanan, ipajoh teuk, iyue pajoh, iyue persilakan, ipajoh lé aneuk muda nyoe, ka troe ipajoh. Tiba-tiba itanyong, "Hai, boh bèk ilée, na teuingat di gata keu rumoh nyoe?" Iteu'oh lé aneuk muda nyan, "Teuingat lôn." "Ho teuingat gata?" "Kiban han teuingat lôn lam rumoh nyoe peureunah gadôh lidah lôn. Kiban han teuingat lôn lam rumoh nyoe peureunah geusiksa lôn." Ditanyong lé po rumoh nyan lé aneuk muda nyan, "Teuma na tateusoe, soe nyang koh lidah gata nyan?" "Hana, nyang koh lidah gata nyan adalah ureuëng syik daripada ulôn tuan. Nyang koh lidah gata nyan adalah ayah daripada ulôn tuan." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Teuma pat ayah gata uroe nyoe?" "Ayah lôn uroe nyoe ipat ilikot. Ka lôn keubah lam saboh keurengkeng." Watée saat nyan iyue cok mak lé aneuk muda nyan, watée ipeuteubiet mak ureuëng syik daripada aneuk muda nyan, teunyata ureuëng syik jih ka lam saboh keurengkeng, ureuëng syik jih ka beujeulma meunjadi seuekor binatang. Watée saat nyan mak, ureuëng syik jih ka jeuet keu saboh sibén meunyoe bahasa geutanyoe, ka jeuet keu saboh binatang watée saat nyan. Inilah seorang manusia benci kepada salawat, benci kepada orang yang benci salawat, sehingga watée saat nyan nyoe manusia geubri laknat lé Allah, geukutok lé Allah, sinoe donya jeuet keu binatang. Tiba watée saat nyan teukeujot aneuk muda nyoe ikalon, lam seukutika dikheun lé po rumoh, "Hai aneuk muda hai, harapan lôn bak gata, uroe nyoe lôn ba gata, lôn bi khauri keu gata, sipeue sagai lôn harab bak gata, jaroe dua ateueh jamala, tapeumeu'ah desya ayah lôn, tapeumeu'ah desya ureuëng syik lôn." Lam seukutika mak, aneuk muda nyoe diseuôt, "Ka lôn peumeu'ah dua desya ureuëng syik gata, ka lôn peumeu'ah desya ayah gata." Dalam seukutika mak meutuwah, ureuëng syik nyoe beurubah meunjadi manusia biasa. Inti daripada persoalan nyoe mak lôn keuneuk peugah teunyata, nyang peurtama, keutika geutanyoe tabaca seulaweuet keu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ék geubi syufaat keupada geutanyoe umat. Hana geubi sinoe donya, wajéb meurumpok sideh di akhirat. Kadang-kadang i donya kan ka meurumpok. Dalam saboh riwayat mak meutuwah, tanyoe bila mana tarumpok deungon Rasulullah di dalam lumpo teuh, bila mana kala geutanyoe tameulumpo keupada Nabi, lumpo geutanyoe wajéb nyoe Nabi, hareuem keu Rasulullah. Meunyoe lam lumpo tameulumpo keu Nabi Muhammad, wajéb nyoe Nabi, hareuem keu Rasulullah. Maka ini merupakan syufaat meusoe-soe ureuëng meurumpok meulumpo deungon Nabi Muhammad. Maka yakinkanlah, han meurumpok syufaat i donya, wajéb meurumpok sideh di uroe kiamat. Man mulok watée saat nyan, lam keujadian nyan mak meutuwah, dalam cerita riwayat tersebut, kiranya tanyoe pembenci kepada selawat, pembenci kepada orang yang baca selawat, yakinkanlah Allah akan memberi laknat kepada geutanyoe. Hana geubi sinoe donya, wajéb meurumpok singoh di uroe kiamat. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mangat tateu'oh nyang lagée meunoe rupa, nyoe peunteng that beuna bak geutanyoe. Ilée. Keupeue iluweue? Ileumé takeuneuk peugah iluweue teuingat neuh. Hai ilée nyoe. Ma keupeue sibagah that teuingat neuh keu iluweue? Peunteng that beuna ilée. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusu. Ngon ileumé mak meutuwah, ileumé akan dijaga geutanyoe. Namun walau geutanyoe le harta, harta geutanyoe nyang jaga. Mak, meunyoe peureulée beuseulamat udeb, meunyoe peureulée beuseunang udeb donya dan akhirat, mita mak ileumé agama. Deungon ileumé, hidupmu akan mudah. Dengan ileumèe, hidupmu akan senang. Dengan ileumèe, hidupmu akan bahagia. Donya dan akhirat, meunyoe tanyoe na ileumèe, di dalam batén geutanyoe, meunyoe tanyoe na ileumèe, di dalam até geutanyoe, meunyoe tanyoe na ileumèe dalam dada geutanyoe, maka geutanyoe akan menjadi manusia mulia dunia dan akhirat. Karena neupeugah lé para sahabat, neupeugah lé para aulia, neupeugah lé para ulama, neupeugah lé Nabi, neupeugah lé Rasul, manusia nyang geukira manusia sinoe donya, tok dua droe manusia saja. Meunyoe kon daripada nyan, geukira daripada binatang-binatang nyang laén. Artinya, lam donya nyoe nyang geukira manusia, tok dua droe. Nyang peurtama, ureuëng meurunoe ileumèe agama, nyang keudua, ureuëng peurunoe ileumèe agama. Dua droe ureuëng nyoe nyang geukira ureuëng lam donya, seulaén daripada nyoe geukira amajôn-amajin ataupun krimu bak punggong leumo. Na neujak beuet, mak? Na neujak beuet? Na neujak beuet? Malam nyoe, mak, mangat na peue neupuwoe. Malam nyoe, mak, mangat na peue neupuwoe. Lôn keuneuk peugah bacut amalan baroe. Neutem amai? Neutem amai? Meunyoe neutem amalan nyoe, mak, neuamaikan, neugleng tanda beujeuet keu tanda, mak meutuwah, yakin lôn beuh. Peuet boh amalan nyoe neutem meuamai. Peuet boh amalan nyoe neutem keureujakan. Droeneuh jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak. Lôn peugah. Lôn peugah, meunyoe neutem peubuet peuet boh amalan nyoe, mak, wajéb tamong syeuruga, hareuem tamong neuraka. Karena kenapa? Ridha droeneuh meurumpok, karena ridha Allah ka neurumpok. Bila mana ka teurumpok ridha Allah, maka dengan ridha Allah kita akan memasuki ke dalam syurga-Nya. Peue teuma teungku ibadat, peue teuma teungku amalan, peuet boh amalan mantong, mak, neujaga. Peuet boh amalan mantong, mak, neuingat, peuet boh amalan mantong neupeubuet, droeneuh akan tamong dalam syeuruga Allah. Peue teuma nyang peurtama teungku? Nyang peurtama, mak, seumalam siuroe neujaga lé droeneuh ureuëng inong. Nyang peurtama sekali, nyoe khusos keu ureuëng inong, hana keu kamoe agam. Droeneuh ureuëng inong mangat jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak neuh? Nyang phon that, mak, siuroe simalam wajéb bak droeneuh neujaga seumayang siuroe simalam limong boh watée. Na neujaga? Na neujaga? Kon jaga-jaga mantong. Geuyue peubuet. Na neupeubuet? Na neupeubuet? Seumayang leuhô padum rakaat? Rukon 13 padum boh? Ha? Nyang keuh rukon 13 nyan padum boh? 13. Na neujak beuet, mak? Lôn keuneuk ci tre droeneuh malam nyoe nyang na neujak beuet, keuneuk eu. Droeneuh ureuëng inong. Na neuseumayang mandum, kan? Alhamdulillah. Droeneuh lam seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong, huköm pakai teuleukom lam seumayang, wajéb peue hana? Sigoe teuk lôn tanyong. Droeneuh ureuëng inong, seuôt beurayeuk, huköm pakai teuleukom lam seumayang, wajéb peue hana? Oh, wajéb. Meunyoe wajéb, ka jeuet woe lé keudeh. Nyan teungoh beujeumeuk jak beuet bak Abi. Meunyoe seumeubeuet, geuseumeubeuet lé Abi, poh 3, poh 2 beuka trok nyoe. Tanyong bak Abi, "Hai, peue lé geupeugah teungku jih beuklam, ha? Gawat that, geupeue aliran sesat nyan?" "Hai, ho neuh, mak, lôn bi thée bak droeneuh malam nyoe, droeneuh ureuëng inong, huköm sôk teuleukom dalam seumayang hana wajéb." Na deuh? Bék lé na meuhi aliran sesat malam nyoe. Droeneuh ureuëng inong hana wajéb huköm pakai teuleukom dalam seumayang, hana wajéb. Peue teuma nyang wajéb? Tôb aurat. Meunyoe tôb aurat teungku hana meusti ngon teuleukom, adak ngon ija kapan pih hana masalah. Nyang peurtama, mak, lam seumayang geutanyoe beututôb aurat. Éh na kadar tutôb aurat tanyoe ureuëng inong nyang jeuet deuh, mak, lam seumayang, muka ngon punggong. Muka ngon jaroe, mak. Éh na kadar muka geutanyoe jeuet deuh teungku, éh kadar kamoe agam iteumoh janggot meunyoe rakyueb. Meunyoe rakyueb mak meutuwah nyoe keueng beumeutôb. Meunyoe neupakai teuleukom lagée neupakai jilbab, neutikui tangah neuibadat han sah. Jeulaih? Jeulaih? Droeneuh ureuëng inong, aurat lam seumayang nyang jeuet deuh muka ngon teulapak tangan. Di luwa seumayang ada pendapat nyang mengatakan, droeneuh ureuëng inong aurat dari ujong ôk sampai ujong gaki. Artinya di luwa seumayang, droeneuh ureuëng inong dari ujong ôk sampai ujong gaki nyan aurat. Tapi pendapat satu lagi mengatakan, ureuëng inong i luwa seumayang sama lagée dalam seumayang. Artinya, i luwa seumayang mak meutuwah, droeneuh jeuet deuh muka ngon teulapak tangan. Namun, kaki dan lain sebagainya hanjeuet deuh mak meutuwah. Lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe, kira-kira droeneuh malam nyoe nyang ka hadir keunoe, aurat neuh neutôb peue neubungkôh? Neutôb peue neubungkôh? Aki neuh malam nyoe kira-kira teutôb peue teuhah? Teuhah. Meunyoe aki neuh mantong teuhah, sama deungon mak meutuwah lagée tapeuhah punggong. Maka mulai singoh nyoe beupah neujaga. Kaidah nyang peurtama, putra nyang peurtama saat nyoe mak, geuyue jaga ureuëng nyang hana seubayang mak meutuwah, neupeugah lé Rasulullah. Putra neupeugah lé Nabi, keujeuet bék beungéh-beungéh neuh keu ureuëng hana seubayang, kareuna ka lheueh awai neupeugah lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? Yoh masa Nabi dilée saboh jan, na sidroe ureuëng keunan troh teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban huköm nadar dihamba. Nibak siuroe lôn kheun di lôn, Allah Tuhan lôn puléh ananda, meunyoe ék puléh boh até jantong, lôn peuglah kaôi ngon ié bui tuha. Na sidroe ureuëng jameun mak, aneuëk geuh sakét. Watée sakét aneuëk geuh ka lheueh geumubat rata dukon, ka lheueh geumubat rata apotik hana teuka puléh, sehingga saboh siuroe geumeukaôi. Peue geumeukaôi? Lazem ateueh lôn, ya Allah, meunyoe teukeudi puléh aneuëk lôn, lôn seumanoe jih ngon ié bui tuha. Óh teuka teuka puléh meugiak mita teuk bui. Ban saboh pangwa geujak mita bui hana meurumpok mak. Jangankan bui tuha, bui muda hana barang. Abéh pangwa geujak mita hana mak meutuwah bui. Dudoe ka hék geujak mita bui ka hana teumeurumpok bui ka susah geuh. Watée ka susah geuh hana meurumpok bui di ureuëng inong nyoe geujak bak Nabi. Geujak bak Rasulullah. Watée ka trok bak Nabi geupeugah bak Rasulullah. Watée nyan mak neujaweueb lé Nabi. Teuma neujaweueb polé janjongan, pakon susah that meunyan di gata, tamita ureuëng nyang tan seubayang, ubak rumoh nyan keunan tateuka, tapreh sikeujab ujeuen didatang, meu-ie sirayueng tateul lé gata, nyan keudum palé nyang tan seubayang, geuboh tamselan lagée bui tuha. Nyang hana seubayang. Geuboh tamsilan lagée bui tu. Ureuëng agam hana seubayang, ureuëng agam bui tu. Ureuëng inong hana seubayang, ureuëng inong bui tu. Aneuëk hana seubayang, aneuëk bui tu. Ban saboh rumoh hana seubayang, gadôh nan meunjadi wue bui tu. Mulai singoh ho droeneuh teungku imum, mulai singoh ho droeneuh teungku keuchik, bila mana masyarakat droeneuh teungoh meugreb, teungoh bak keudè kupi, teungoh meugreb, teungoh iblang, hana seubayang, bék neukheun sapeue. Kareuna nyang duek lam keudè kupi, nyang teungoh iblang nyan, nyang teungoh meugreb, hana seubayang, bék neukheun sapeue. Kareuna nyang lam keudè kupi nyan, kareuna nyang teungoh lam blang nyan, konlah manusia, meulainkan bui tu. Tinggai peutunyok sagai. Bui agam, bui inong. Kadang lalu lakée meu'ah, teungoh meugreb, teungoh lôb-lôb, lôb-lôb, watée meugreb siat. Seubayang tan. Meunyoe meugreb hana taseubayang, insya ngon leuhô mak tika hana peue cerita. Meunyoe meugreb ureuëng hana geuseubayang, nyan suboh tika hana tuwah cerita. Maka peunteng that nyang peurtama sekali, mangat mudah jeuet neutamong dalam syeuruga Allah. Ho rot hawa neuh jeuet neutamong. Peunteng that nyang peurtama, beuna lé geutanyoe tajaga siuroe simalam seubayang bagi geutanyoe 15 boh mubuet. 15 boh watée, droe meulimong watée hana soe peubuet. Keubeujai that. Siuroe simalam limong boh watée mak. Ka nyang peurtama, nyang keudua. Peue teungku nyang keudua? Nyang keudua mak, neujaga lé droeneuh puasa. Pajan teungku puasa? Puasa wajéb keutika buleuen suci Ramadhan. Ka beureh puasa, jeuet neutamong mak syeuruga Allah, ho rot nyang galak. Keumudian nyang keulhée, peue mak nyang keulhée? Nyang keulhée mak, droeneuh ureuëng inong, mangat jeuet neutamong dalam syeuruga Allah, ho rot nyang galak neuh, droeneuh mak meutuwah, beuna neupeubuet ibadah. Peue ibadah? Geuyue tôb aurat mak meutuwah. Tôb aurat meurupakan keuwajéban bagi geutanyoe ureuëng inong, tôb aurat meurupakan ibadah bagi geutanyoe ureuëng inong. Maka aurat droeneuh ureuëng inong amanah daripada Allah, amanah daripada Rasulullah. Aurat nyoe mak geuyue tôb, kon geuyue bungkôh. Jeulaih? Jeulaih. Aurat geuyue tôb, kon geuyue bungkôh. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Keumudian nyang keupeuet mak, mangat jeuet neutamong dalam syeuruga Allah, ho rot nyang galak neuh. Peue teungku nyang keupeuet? Nyang keupeuet mak meutuwah, khadam lakoe lagée neuyue dalam agama. Na ka neumeulayi khadam lakoe lagée neuyue lam agama mak? Na neukhadam lakoe lagée neuyue lam agama? Neuteuoh mak khadam. Nyang geukheun deungon khadam, nyang meuurutan dari ujong gaki sampai ujong ôk nyang meurapu. Nyang geukheun deungon khadam, nyang meurusan dari ujong ôk sampoe ujong aki nyang meuceumeukam. Nyan geukheun khadam, ateueh nama geupeurintah lé lakoe, nyang meurusan dari ujong ôk sampoe ujong aki, wajéb tanyoe taati lé geutanyoe sidroe peurumoh. Mak, droeneuh ureueng inong, tagun bu keu lakoe hana wajéb. Droeneuh ureueng inong, rhah bajée lakoe hana wajéb. Droeneuh ureueng inong, bi ié susu sinyak hana wajéb. Namun keutika sidroe ureueng agam geukheun bak droeneuh, "Hai ureueng inong lôn, hai peurumoh lôn, tumut nyang na bak ru lôn, tulông ceupet, tulông siat kab lé gata, tulông siat lih lé gata deungon babah gata." Meuseu kiranya geuyue lih tungkik lakoe neuh. Meuseu kiranya geuyue lih tumut lakoe neuh, ék neulih mak. Ubé ka neumeuudeb-udeb ngon lakoe, na peureunah geuyue lih-lih ceumeukam lakoe? Meunyoe geuyue lih mak, wajéb lih. Meunyoe geuyue piep mak tungkik lakoe, wajéb piep. Kira-kira ék neupiep? Ék neulih? Ék kira-kira? Hana hai teungku hai luwat teuh. Neuteupeue kareuna han ék nyang seubeunarnya khadam, han ék, maka neumita cara laén. Kiban cara? Geuwoe blang lakoe geuwoe hék, ka lheueh teupeuduek mak makanan di ateueh meja. Geuwoe blang geuwoe hék, bajée ka lheueh teugosok tinggai geusok. Ureueng agam mak meutuwah, tugaih geuhnyan sagai geumita nafakah. Tugaih ureueng agam meunanggong jawab di ateueh peutanggong jawab nyang ka lheueh na lam keuluwarga. Maka tanyoe ureueng inong peuet boh amalan mak meutuwah. Nyang peurtama ibadah. Peue ibadah? Seumbahyang siuroe simalam. Seumbahyang wajéb mak meutuwah. Keujeuet droeneuh ureueng inong hana suwah jak peusaleh-saleh droe. Hana suwah jak peusaleh-saleh droe untuk beudôh seumbahyang tahajud, hana suwah. Droeneuh ureueng inong hana suwah jak peusaleh-saleh droe untuk beudôh jak seumbahyang duha, hana. Pakon? Kareuna na nyang leubeh pahala keutimbang seumbahyang tahajud. Droeneuh ureueng inong na pahala nyang meuleubèhi daripada seumbahyang duha. Peue teuma pahala teungku? Smackdown ngon yah aneuk miet watèe malam leubeh rayeuk pahala daripada seumbahyang tahajud. Meupat? Meupat? Bèk that lôn peupat, aneuk miet ikeue. Ah, bèk jiôh mak, sigohlom neuéh mak. Sigohlom neuéh mak, sigohlom neuéh. Neutem com lakoe neuh sigoe mantong. Meunyoe neuéh mak, sigohlom neuéh nyan beuawai teuleubeh dilèe. Meunyoe teukeudi hana keugiatan sapeue, meunyoe hana keugiatan laén, sigohlom neupet mak neukheun bak lakoe, "Bang, lôn lakèe meu'ah bang. Malam nyoe bang tanyoe taéh laju hana keugiatan sapeue lé. Nyoe bang rayeuk that meu'ah lôn lakèe bak droe. Kiranya siat teuk watèe lôn éh, roh lôn peulikot droe lé bang. Lôn peulikot kadang mungken wab sakét keuieng lôn hék lôn jak i blang. Kadang-kadang lôn peulikot droe lé bang, hana lôn thèe watèe saát lam teungeut lôn. Lôn lakèe meu'ah bang beurayeuk that." Mak, droeneuh ureueng inong, lam neuéh neuh wajéb lakèe idin bak lakoe, kiranya watèe neukeuneuk balek badan daripada lakoe. Apalagi uroe nyoe mak meutuwah, kadang ladôm na ureueng inong nyoe nyang akan geuadeueb lé Allah, geuadeueb lé malaikat. Kadang-kadang dari mula phôn éh model bagian balek badan keupada lakoe, bagian gom nyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe. Nyan beuhati-hati. Beuhati-hati that mak meutuwah. Dari malam nyan droeneuh geulaknat lé malaikat sampoe an singoh beungoh mak watèe keutika suboh. Keujeuet watèe saát neuéh, sigohlom mak leubeh awai lakèe meu'ah ilèe bak lakoe. "Bang, neupeumeu'ah bang, kadang roh lôn peulikot." Lheueh neulakèe meu'ah, langsong ju sigoe. Muah. Sigoe mantong hana tuwah le that, ya kan? Keu tanda cinta, keu tanda sayang. Tacôm lakoe teuh mak meutuwah sigoe. Dumna pahala teungku tacôm lakoe, sigoe tacôm lakoe mak meutuwah. Pahala neubi lé Allah lagèe 1000 goe tacôm Hajar Aswad. Mak, sigoe tacôm lakoe geubi pahala lé Allah lagèe ibarat 1000 goe tacôm Hajar As. Peulom meunyoe lakoe teuh itam. Ya kan? Nyan ti hana mo tinggai taju. Ukuran lakoe teuh itam, lé itam lakoe teuh ulèe geubotak. Cukôp göt ju tinggai teuh keu batèe, dua boh batèe tinggai teuh. Nyang peurtama tinggai teuh keu batèe Hajar Aswad, nyang keudua tinggai teuh keu batèe jrat. Nyan mak, nyang peunteng that beuna, beuna kislah, beuna kasih sayang deungon suami. Artinya, droeneuh ureueng inong hana suwah jak beudôh untuk seumbahyang tahajud, hana suwah untuk jak beudôh seumbahyang duha. Droeneuh ureueng inong hana suwah untuk jak peusaleh droe puasa sunat. Karena pakon? Na pahala nyang meuleubèhi daripada puasa sunat. Na pahala nyang meuleubèhi daripada peubuet-peubuet sunat. Meunyoe keuneuk peubuet sunat, wajéb lé droeneuh lakèe idin ilèe bak lakoe droeneuh. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Maka gisa bak sot lôn keuneuk peugah, inti dari haba malam nyoe mak meutuwah, peunteng that beuna ileumèe, deungon ileumèe tanyoe akan udép seunang bahagia. Maka droe-droe neumak meutuwah nyang na di gampông Ulim, nyang na di gampông Pangwa nyoe, nyang na di gampông dayah nyoe, seunantiasa neujak mak neujak mita ileumèe agama. Abi ka lheueh neubuka majelis taklim. Abi ka neubuka teumpat peungajian, seunantiasa tapeuramé mak meutuwah, tajak untuk tajak mita ileumèe agama Allah. Kiranya tanyoe mangat jeuet keu manusia nyang beumakna dunia dan akhirat. Meunyoe tanyoe ka meuagama mak meutuwah, meunyoe tanyoe ka taibadat, tapi bila mana taibadat, tameuagama hana seusuai deungon ileumèe agama, maka singoh di yaumil qiyamah ibalan amalan-amalan geutanyoe mardudatun, geutulak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Inoe keumantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakèe meu'ah. Bagi nyang jeuet keunong doa, mari neubeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet neubeuet punggong neujak woe. Ah, bukah. Ah, laén keunoe aju mak. Ah, nyan ka, karena ka sakét, ka kiban tapeugöt. Ah, insya Allah neubi puléh lé Allah. Amin. Bukah. Ah, laén neubeuet jaroe mak, jeuet keunong doa mak. Jeuet keunong doa. Ah, nyang jeuet beuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana saghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neuampôn ya Allah desya kamoe, neuampôn ya Allah desya gurèe kamoe, neuampôn ya Allah desya ureueng syik kamoe, neuampôn pula ubena desya-desya ureueng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakèe, bak Droen ya Allah kamoe meumohon, neupeuampôn ya Allah desya kamoe, desya gurèe kamoe, desya ureueng syik kamoe, ubena desya-desya ureueng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakèe, bak Droen ya Allah kamoe meumohon, neupeuampôn ya Allah desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakèe, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon. Beulagèe meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di dalam syurga Jannatun Naim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Neukasat mak sigoe trok keu ureueng syik, keu gurèe, keu soe mantong nyang ka hana lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Inoe keumantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ilal liqa yaumil qadim insyaallah. And I say to you all, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.